Tugite na mbere na nteto ingi, nandi spika wa mbunge ya kaunti ya Meru Ayub Bundi, uria kinya ni murimi umukatha uri nkuma kiri urimi bwa kaua, augite kuri na bata ya Ameru kwithirwa bari amwe na kwendia kaua bari Ameru. Ayubu augite kaunti kaua ka Meru ni kamwe ga kaua karia kega buru nthigurune yonthe, na arimi bakagunika mono bakeja gukenderia amwe. Ayubu, uria kaua kawe geetire nthigurune ya Poland na gutuika kaua karia kega buru, augite gukurukira utethio kuma kiri ministry ya wendia bwa muthemba juju, bombikia gutuma arimi bakaigunika mono. Muriuki, Muthuri Muriuki na akurikithia. Spika wa mbunge ya Meru ni Ayubu Bundi augite kaunti ya Meru nandi ina kanya gakanene mono ga kwithirwa gagiukira ki mantu jegie wendia bwa kaua, uju ni nyuma ya kaua kawe kwithirwa kagita nthiguru ya Poland na gucoka Kenya gakirikana ni kamwe ga kaua karia kega ndene nthiguru. Kwou kaua gakwa ndene ya Kenya thaa ii atukwariria antu bakuuga barenda kunyua kaua ka Ayubu Bundi. That is the brand that we want to create. Na tukiuma kiri Ayubu twite gi societies na kwite gi other cooperatives. But kiria tutwire twagitie ni muntu ugutwithiria kawa getu ka Meru marketing na ka brand. Na narua, aitwe tukwa-announce ati batwi tukwira Ngai wetu ibwega mono mono, nontu muntu ugwita ngugi iu yonthe, my brother iya Mwenda na Purity, they are doing that work. Nani no nkubatetheria on this other side, because kawa getu ka Meru is the best coffee in the world. This is an excellent coffee. I can confirm to you, we already tested in Poland before coming to Meru. Now we are ready, we are set to go on this journey to promote Meru coffee in Poland, in Europe, to sell to high-level consumers that expecting the quality. Kuringana na Ayubu Bundi, augite arimi ndene ya kaunti ya Meru ba kaua bena mbati inene, nontu kaua kao nandi gakomba kwithirwa gakiendua na kwona thoko. But now today, batu turenda kulink muguri munyui o kaua uria wi Germany, uri America, wi Britain, na murimi uria o kaua karia akethira i Kianjuri kari, gakethira i Chuka kari, kana i Tigania, kana Igembe kari, kana ethira i estate farmer ja Ayubu nao, nkethwa undiaraniria na muntu uria ukugura kaua gakwa e Germany, tukaraniria, enda mutumira mbeca cia munda uria twenderete, nkethwa nkimutumaira. So, ja nandi kaua getite gakura, nkethwa nkibatumaira mbica kaua kathiria kura, uria tukuthithia kawene, nkendea nkibatumira mwanka tugeta uketha, nkethwa nkibatumaira, tugita kumia kaua, nkethwa nkibatumaira, ngikia gwa KPCU for milling, nkethwa nkibatumaira, kenda betha bakiona product iria beterete mweri jwa 8 kana jwa 9 ikethirwa ikari atia. Ankwenda kuuga rwari, I'm very happy that tuku discover one of the best speciality coffee kuma ki Ayub Bundi Estate Farm. Na tumikia nara Poland na tumi test with different roasters na bau confirm it is number one speciality coffee. European market, Polish market, many of the countries are ready for this coffee. Of course, we need to learn together how to bring this coffee, how to protect from corruption, okay? Because our goal, our purpose is to bring Meru coffee, pure specialty coffee, not blended. Amwe na bubu, ethwa akigonga thirikari ni matagariria mega jaria ikwithwa inajo ja gutigira murimi o kaua nandi akethwa akiona mbeca. Na tukira antu ibande kaua kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, nontu twina support ya minister wetu wa agriculture, Mithika Linturi. Twina support ya PS wetu wa cooperatives, Bwana Kiremi. Twina support ya CEO wa KPCU, Bwana Mirugi. Na ndi very sure with that team of the CS, the PS, then we are set to go. Kinyiria mono nandi, ekuru bena kanya gakanene ka gukiria wendia bwa kaua. Women in coffee, because I saw in the farms there is a lot of women working in Meru farms. Ankwenda ku encourage other women to join me so that we can create a big organization of women with coffee. Na ankwenda kuwa, I stand here today as a woman from Meru, kuwa that I am proud to come from Meru. The core pillar yetu, it is about women in coffee, nontu itukwenda ku empower mugongo jwa ekuru, nontu itwiji mwekuru ari empowered kana mwekuru ena inya, then family iu kana ntura iu ina inya. Nkiripotera Guru Weekend, mbeta Muthuri Muriuki.